Hello, sir. Oh, hello, Phangcho sir. Kardom de ho, sir. Oh, kardom, kardom. Hem si do ma ho? Oh, hem si do mane non mama neli dak hithi along si do ta tangte pini puji ma. Oi, ithe bak nangli ahin pen tame ne nangli ase angtong chipi nangtha po ho. Oh, ho, ho, ho. Si abuthak ni di ho. Non keche kebi atum si, non tribal atum si council along, ilitum Karbi Anglong District Council along longle phelang nangchehangdun, dim klong nangchehangdun. Laso abuthak ke di. Laso abuthak ke penang social organization atum KSA atum pen chenglok non along, bike rally pen alanglitum tame laso abuthak kehang ase angtong chipipiklo. Sitame ilitum a-CEM Tuliram Ronghang abang nangkephere tong nangkephere dordedetlo ne. Anu ta chevarve. Mane angdeng tin kachesong ta mane chunun-edet ilitum Karbi atum kachesong abang ke. Laso aputhak nangli kopilo pudunji ho ante? Laso aputhak neli puji abang ke lalo. Alangli first kodak ne meeting along abang ke alangli ningjelo. Hala keche aso atum Bokolia along je chesonglo je netum aphan ta le, miyadi patta si nangpi nangji, netum aphan pipo si list nangpironglo. Pu laso aputhak chesonglo, amat puthot neli thom aphi ke alangli ako kaprek ameipi along alangli pherangke atum athengno alangli lamjailo je. Kosonne typing mistake detlo. Lasi list pu athai ke paprai detpo. Miyadi patta nangpipo. Di. Laso pen ke hur chodutlo. Lapen hala Congress atum aphan ta pudun nangkokpo Nomati, dihu isi Congress a-government kedo ahut, ex EM Ashok Teron akehai Congress asorkar kedo ahut. Alangli abang ta pherangke apatum aphan pharsi ningjelo je, lake ke-oi nailo. Ningkan 1951 pen aphrang kevang atum aphan an ke, la Khilonjia pu atum aphan an ke pe patta pilap nangji. Lasi Tuliram Ronghang akehai lake kacheneklo, rat aphan lason abang achokche pusi alangli lam paklanglo. Amat Tuliram abang ta laso kaphere ai Congress atum abangso nangpudun-etlo apot lahei a-vote abang ke Congress atum along damjapo pu laso Ashok Teron kaningje loge loge alangli abang ta puthot arni abang ke social media along ningje-etlo. 1951 pen aphrang kevang atum aphan an ke patta pilappo pusi alangli ningje. Kosonlo ma, hala Congress atum ningjedetlo mati. Amat ai itum aphan nangkroikredetpo, non MLA ahut ke itum remdetpo. Jo, laso amatsi lasi la banghini atum ta kechokchelo. Ante ilitum kelongdun abang ke la nangli non kethan ateng pulote latum Congress lapen BJP atum ke la longle amen pensi alangtum politics ke. Oh, latum ke vote bank ke chibonai-iklo la longle amen pensi. Lasi dak neli pudamji abang ke 1951 pen aphrang kevang atum non, aphi kevang atum non. Dak ilitum Karbi Anglong mate Sixth Schedule ahavar along, Inglong aso ahavar along, komat akhei atumsi longle apatta long nangji long nangne ke lake hala Songbidhan along langdet tha. Neli pudamji abang ke. Di. Songbidhan along jongsi ketok ave pulotangte madu aphan ta pilonglo. Monit lo ke. Kalanglo. Sitame Songbidhan along langle pin pen ke nang Ashok Teron no, nang Tuliram no, nang BJP no, nang Congress no. Ningje tapri. Kalang, kalang, ahok. Aphrangsi nanglitum Congress atum ta, mate BJP atum ta, hala Songbidhan, mate ilitum paragraph 20 along, la Sixth Schedule a Constitution along, la porhi damle, nanglitum rat aphan nangthan-iknon. Ahoklo. 1951 aphrang kevang an atum aphan ke Inglong aso kalidet sitame patta kipi-un ajakong tokma tokte ma haladak tok, porhi tha. Constitution along nangpo. Constitution along. Jongsi haladak ketok avedet pulotangte nanglitum election kachepahai amen pen nangli longri chepaviri. Nangli inghoi kari ajoine pen, nangli khei, nangli det aphan ber sitri. Ahok lo, sir. Lasi neli pudamji abangke. Nangli somsuri asai le klem tame. Ta nangli khei, nangli det, nangli longri virchok asai klemri. Kalang, kalang. Ahok. Nangli pini keklem ajok, a-ove ove aphan akesung dokok. Nangli pini laso alamthe keningje ajok, khei aphan aketikuk dokok, laso asai abangke ington nangji. Ahok lo, sir. Madu asong japo asong japi no. Pini Kerala le damnon, West Bengal le damnon, Bihar le damnon, Rajasthan le damnon. Ilitum haladak ke longle chohangdun athai ave. Ave, ahok lo, sir. Bang ta longri dorep lo. Kalang. Di, di. Pini vote chet kachepatar athai ke vohar ke domdunde lake. Ahok lo, ahok lo. Di, laso apotsi pini Bihar adet along, Bihari atum along ke ilitum Karbi mate kaprek akhei atum ke hadak chohangdundelo adim. Adim avelo lalo. Pini Marwari Rajasthan, ilitum Karbi atum dam pen hadak chohangdundelo, bang Marwari atum si chedovetlo. Dak ilitum Karbi Anglong ta, laso Karbi atum so pirthe rure tik, mate echethe do tik, laso pirthe arnam atum parure tik ke Karbi akhei ta daksi do nangpo. Ahok lo, sir. Ilitum ta mena Karbi Anglong ladak hano chepangthek-etlo, iru Semson Sing Ingti nangsiri tikang-etlo 10,434 square kilometer. Di. Ha Kerala tangho, Bangalore tangho, Kolkata tangho puke lake kachongdat dam aphan chotlo. Kalang lo, ahok lo, sir. Di, lasi bang ta pini Bihari, Marwari, Bongali atum West Bengal pen kevang Bongali non, Bihar pen kevang Bihari non, Rajasthan pen kevang Marwari non. Di? Ha Orissa pen kevang atum non, dak Karbi Anglong ke kopine Karbi akhei atum keklem thekthe ahormu nelitum klem thek apot paklang damlo tangte nelitum sikai sibak ali long damji pu aphan si bang dak kevanglo. Kalang lo, ahok lo. Lasi alanglitum ke kachongdat aphan si kevang, lasi kachongdat aning hanghelo pulo tangte bang dampo. Padam ma. Ladak ke ilitum dim klong kepek nangji akam lo. Songbidhan ketok, ilitum adet, ilitum akhei aphan. Indian Constitution along 12 schedule do, 12ta schedule do. Isi pen isi pen isi hala throk along an laso akhei aphan kopi pisi jakong nangpima, halaso apot porhilap tha. Lapen 1951 aphrang, 1951 aphrang Karbi Anglong Mikir Hill District longle aphrang. Halaso Marwari doma ave, Bongali doma ave, Bihari doma ave, ko Karbi lapen Inglong aso det tong le doma. Langpame katha. Halaso di. Langpame kanangpo. Halaso langpame katha. Lapen hini abang ke 1951 aphrang kali, ha 1948 pen le vang pusitame ilitum aphan Sixth Schedule nangpidet pen aphi, dak ke tribal area lo pu paragraph 20 Constitution ateng pen nangpidet pen aphi, hala dak ketok doma ave. Songbidhan along ketok doma ave, je komat akhei atum si dak 10,434 square kilometer along leke, komat akhei atum si cheparideng longji, komat atum si long nangji, long nangne, hala Songbidhan along ketok le lang-oi, anle rat aphan nangthannon, anle sai keklem pangcheng-oi. Ilitum akachesong angdeng pen angdeng pu nangkachesong tangtelang, hala pu ta kopine a problem nangdo-et le. Lapu. Lapu eri kangbo, ho pu chesong le po, ho pu nata akesung nangpho-et lo. Ko-an lo ilitum kachesongpo. Ta isi ta kechunpo ilitum chetheklongle la. Ave, ave. Bihar pen kevang atum, West Bengal pen kevang atum, Rajasthan pen kevang akhei atum malomso Karbi Anglong along kopine nangkelongdunji meme ason tangte chingrum chomchom po, chang jojo, memorandum epak pilok, ase nangkepathedun. Halaso atum aphan kaphere pen pachundet mati. Oh, ta ili Karbi atum, ilitum akhei atum hemprek nangji. Separate voter list nangji. PGR, VGR eviction nangji. Ason pen ason, ason pen ason kachesong. Pini arni anta ilitum chundetlo, kachesong apotsi chundetlo pu. Rat akachesong atum aphan aning kepangsam pu pini arni anta itum theklongle. Theklongle lang. Laso abang aning duk meme. Ahok lo sir lake. Di, lahenlo lasi, laso aputhak abang ke nangli nang-arjulo, lasi neli ahin pen opinion abang lahenlo. Nang Usuk Teron noi, nang Tuliram noi, nang BJP noi, nang Congress noi, ba komane atum noi. Di, Songbidhan along lang paphrang det le nanglitum lam nangningjelo. Ahok lo, sir. Lapen 1951 aphrang komat mat akhei si kedolo hala abang nangpaklang tha ra thengno. Nangtum ba voter kepi, vote kepi a-receipt dui ke. Duiji, duiji, lalo. A-record dui ke, hala nangpaklang tha. Di. Jongsi ave pulo tangte lake Khilonjia pu ta pu un-elo. Ajat ta pu un-elo lake. Ladak ke Inglong aso havar apot Inglong aso atum si long nangpo. Ilitum Inglong aso atum ta chingthur muchot bang Marwari, Bihari, Bongali ba kaprek kaprek akhei atum along chingbardun krilo pulo tangte halaso an apor abang ke ilitum hala ilitum ta monit apot ilitum chingvai nang. Lalo, lalo. Ahok. Komat akhei atum si ko-an a-percentage dolo, dak nangdodun ko-an aningkan lo lapen non population ko-an lo, ha? To latum aphan ko-an lo itum kepekpo nangpo. Halaso chingvai nang ta non ma ke chingvai thekthelang ilitum. Ahok lo, sir. Athe ilitum akhei dukpik lang, ilitum e-an van, elongle phelang avepin lang. Di. Kesung si hangjo lang. Ha kesung hangjo apor ilitum kedorde, ha? Isomar pen neke ansam, anbo ansam neke kachethak dorde apor lang non ilitum. Laso apor si ha Marwari, ha Bongali, ha Bihari, ha Orissa, ha komat kaprek kaprek atum aphan si ilitum an van kethak ponji ilitum ke kosonlo de kerengpo. Di? Lalo, lalo. Lasi non amat ke lahei hu rajniti pathu-i nangne. Inghoi ta ar-i nangne, di? Nangmena akhei, nangmena alongri aphan ning chethera politics pathunon neli pu-i abang ke. To choro lo, sir. Nangliphan malomso apor nangkarju ta nangli apor nangkachipi-o apot nangliphan choro lo. Malomso apor nangkethandun pen apot tame neli ako la neli channel achatai along pen rat aphan nangli isi angtong keparjuji lapen labangso nangpamunthidunji nangpangsaidunji aphan neli pilong ma, sir? Oh, pidet, pidet no. To, to, sir. Ente, sir. Oh, to, to, choro lo.